Kamu bener juga, Del. Aku bisa beli permen sama coklat yang banyak banget. Tos dulu dong. Itu dong, Dam. Makan. Hidup. Iya. Aduh, makanan terus. Darin, kita kan lapar ya, Dam ya. Iya. Oh. Kalau mau ngetop, nggak begini caranya. Ini namanya mungkin banyak orang, tahu? Pak. Saya benerin dulu tuh motornya, Pak. Pak. Masya Allah. Saya difitnah ternyata. Dengar bapak-bapak semuanya ya. Saya itu tidak bersalah. Dan babi hitam itu bukan saya pemiliknya. Oh, terus siapa? Lalu siapa yang punya? Jujur ya, dengan adanya babi hitam itu, saya juga sangat-sangat dirugikan. Sama, saya juga dirugikan. Saya juga, Bapak. Maka dari itu, akan saya bikin sayembara kepada bapak-bapak semuanya. Barang siapa yang bisa menangkap siluman babi hitam itu, akan saya kasih hadiah. Hadiahnya apa? Hadiahnya apaan? 1 unit motor baru akan saya berikan secara cuma-cuma. Yang bener loh. Ini beneran ya, Bang? Serius ini? Demi Allah, Pak. Ini serius. Pasti saya ikut, Pak. Saya dirugikan sama babi hitam itu. Ya, saya juga ikut. Apa, Pak? Saya juga merasa dirugikan, Pak, dengan adanya babi hitam itu, Pak. Bukan bapak-bapak saja yang dirugikan. Sayembara. Apaan? Woi, bisa dapat motor hadiahnya. Motor nih. Oh, Mantep juga nih. Pasti. Bisa dapat ini. Motor hadiahnya. Boleh. Siapa? Wow. Hello. Hoba. Heh, Ibu Endang mau ikutan sayembara nangkep babi hitam ya? Emangnya kalau iya kenapa? Keberuntungan orang kan beda-beda. Siapa tahu aja saya dapat 1 motor yang cantik itu. Ya iya sih, tapi sebenarnya kalau mau nangkep babi hitam itu ya tergantung sama umpannya. Ih, Bu Messi, emang Bu Messi nyiapin umpan apa? Nih ya, kalau aku nggak perlu pakai yang begitu-gitu. Aku siapin nih, kue roti bantal guling isi daging. Oh, enak tuh kelihatannya. Iya dong. Daripada buat babi, mendingan buat saya aja. Aku pengen ikutan orang-orang itu tahu buat nangkep babi nakal itu. Terserah Mochi deh. Kita cuma bantuin aja. Gitu dong. Baik. Ngomong-ngomong, ngapain sih kita harus tangkap babi itu? Aku pengen dapat hadiah motor, gitu loh. Gitu-gitu. Tapi Mochi, kan kita masih anak kecil. Buat apaan motor? Kan kita juga nggak bisa kendarain motor. Nanti kalau kita celaka, kan bahaya Mochi. Oh iya, kita kan belum bisa kendarain motor. Kalau misalnya aku jatuh gimana? Terus aku dimarahin, aku kebejok-bejok, gepeng-gepeng gimana? Iya. Gak jadi ah. Terus buat apa dong kita buat perangkap ini? Gak apa-apa kali, Mochi, kita ikutan. Kalau kita menang, hadiah motor itu buat kita jual dapet makanan yang enak. Oh iya ya, kamu bener juga Dam. Aku bisa beli permen sama coklat yang banyak banget. Tos dulu dong. Itu dong Dam. Makan. Hidup. Iya. Aduh, makanan terus. Darin, kita kan lapar ya Dam ya. Iya. Oh. Bang, buru-buru aja, pelan-pelan dong jalannya. Mau. Jalannya cepetan dong. Tahu nggak? Kita kan lagi lomba sayembara, nangkep babi hutan. Ini mau Bang, kemana nih? Sini Bang, biar deketan Bang. Sotoy kamu. Dor, Bang. Saya nih ya, punya usul nih. Apa? Gimana kalau kita ikutan sayembara aja ya? Udah gitu, kalau menang kan hasilnya duitnya kita bagi tiga. Ah iya, cocok tuh. Duitnya kita bagi tiga. Kalau duit aja lo denger, budak. Bro, kamu dari tadi juga gua ngomongnya kayak gitu. Kita tuh mau ikutan sayembara nangkep babi hutan. Gimana cara nangkep babi hutannya ya? Lo kenapa liat muka babi ke gue? Muka lo kayak babi, ini babi. Bentar dulu. Semprot. Lo ngapain? Aduh. Balik lagi. Apaan? Mana? Orang gue mau ngambil pentungan. Nih, mata lo liat ini. Pentungan sama gue. Nih, kalau udah ada pentungan nih, tuh babi pasti bakalan kalah. Tenang aja, pokoknya dia pasti menang. Ah, tuh di babinya tuh. Wih, iya tuh. Waduh, tenang tak ketok. Pucuk cinta ulah pun tiba, rezeki gak kemana. Ayo, ah. Dik, Dor. Itu dia, iya. Ayo. Teman-teman, dengar gak suara teriakan warga? Dengar. Siap-siap, kita tangkap. Ayo, ayo serbu. Aduh, pasti nyariin kita sendiri. Iya, aneh masa kita yang kena. Iya, nggak jelas. Harusnya kan babi. Kita nggak bisa makan enak lagi. Iya, kita nggak bisa dapet motor. Tolong! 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 Itu dia, iya. Ayo. Nah, hey Ibu Endang, lu denger kan kalau itu suara orang-orang yang lagi nyari babi hitam. Hoba, hoba. Aduh. Berarti kita harus siap-siap nangkep itu babi ya. Iya. Aduh, harus gimana ya kalau babi itu datang? Aduh, Pakai gaya gitu. Iya sih, aduh speechless pokoknya. Saya sih nggak kebayang mau dapet hadiah dari babi itu. Mana sih itu babi ya? Babi itu. Hai babi, hai babi. Ker, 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 ker. Bu Messi sama Bu Ena ngapain di luar malam-malam? Bukannya pada pulang. Nanti kalau babinya lewat sini, ditegrap sama babinya baru tahu rasa loh. Ih, nggak apa-apa, Keles. Oh, aduh, hei Ibu Endang, lihat deh Ibu Ranti. Dia kepengen dia yang sendiri tuh yang nangkepin tuh babi kan. Astagfirullah, sieun tahu. Hah, mau modus curang ya, enak aja. Hah, kita nggak takut dan kita mau nangkep tuh babi. Kalau nggak Bu Messi, aku yang dapet. Iya dong, usaha juga dong masing-masing, jangan curang. Ngorok, ngorok. Itu babi tuh. Nah, kan so-soan sih tadi ngomong pengen negrep Babina, ta Babina datang, ta. Aduh. Waduh, ah, babinya. Bener itu dia babinya. Bu Messi, jangan. Itu babinya, babinya marah. Tuh dia. Babi marah. Gitu. Aduh, hei Bu Endang, tahu dari mana itu babi lagi marah? Yang namanya babi hakak-hakok gitu. Kalau meong-meong itu namanya kucing dong, say. Iya sih bener. Ya. Aduh, dia tambah deket, Jangan. Bu Messi maaf ya. Kalau Bu Messi mau nangkep babinya, nangkep aja sendiri. Kalau saya nggak mau kabur aja. Ah, dia makin deket, kabur. Aduh, Ibu Endang, gimana sih dia tadi ngomongnya berani kan, jadi kita juga berani. Ye, nggak bertanggung jawab. Ini kok kita tinggal berdua sih, Bu Ranti? Aduh, saya sebenarnya juga agak-agak. Kira-kira dia mau nyeruduk yang mana ya nih babi? Aduh, takut tuh. Mendingan Ibu Ranti aja deh, tuh embat sendiri babinya. Ya udah, saya mau kabur juga. Bu Messi, saya kabur dulu. Nah, hey Ibu Endang, lu denger kan kalau itu suara orang-orang yang lagi nyari babi hitam. Hoba, hoba. Aduh. Berarti kita harus siap-siap nangkep itu babi ya. Iya. Aduh, harus gimana ya kalau babi itu datang? Aduh, pakai gaya gitu. Iya sih, aduh speechless pokoknya. Saya sih nggak kebayang mau dapet hadiah dari babi itu. Mana sih itu babi ya? Babi itu. Hai babi, hai babi. Ker, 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 ker. Bu Messi sama Bu Ena ngapain di luar malam-malam? Bukannya pada pulang. Nanti kalau babinya lewat sini, ditegrap sama babinya baru tahu rasa loh. Ih, nggak apa-apa, Keles. Aduh, hei Ibu Endang, Abang lihat deh Ibu Ranti. Dia kepengen dia yang sendiri tuh yang nangkepin tuh babi kan. Astagfirullah, sieun tahu. Hah, mau modus curang ya, enak aja. Hah, kita nggak takut dan kita mau nangkep tuh babi. Kalau nggak Bu Messi, aku yang dapet. Iya dong, usaha juga dong masing-masing, jangan curang.